Oyente, felis anochi, bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou djawe. Kontentu i un bon siman pa bosnan tur pa habri atrobe un siman den boso kompania. Nos ta masha felis di por inisiá nos seshon di e siman aki ku un programa ku mi tabata debe bosnan for di aña 2024. Dikon? Pasobra ta un programa ku nos a haña i ku nos kier a hinkele den otro, hasi un tiki mas di produkshon, etsetera, etsetera, pa motibu ku e tabata parti di un di e empresanan ku a hasi parti di historia di desaroyo di Kòrsou. E ta e ta un tema kompliká pa nos abordá e e loke nos ta pensa anto, no? Awendia hopi biaha e desaroyo polítiko rònt mundu ta krea divishonnan, ta krea divishonismo, ta krea egoismo, ta krea nepotismo i ta kosnan ku nos tin ku siña pa krea un balansa den e sosiedat moderno pa nos por biba den armonia. Tin un frase, un frase no, un palabra ku a bira masha na moda. Tur hende ta papia di empatia. Ban krea empatia. I i kisas hopi hende no tin un idea di loke e palabra aki ta nifiká, pero importante ta ku tur e e konseptonan ku por generá un interrelashon afektuoso, armonioso, kordial entre integrantenan di un sosiedat, ta trece un beneficio sigur tanto pa e comunidad en general como pa cada un di su individuonan. Si bo ta biba cu mal beis, si bo ta biba disgusta, si bo ta crea enemigo, si bo ta si bo ta crea odio, rencor, e ta e ta e ta traha cu bo energia y e ta traha cu e entorno di bo mes. E temporada cu ta na caminda, un temporada di eleccion, semper ta presta pa situashonnan ku hopi biaha no ta e mihó manera di ekspresá un deseo, un konvokatoria, un invitashon pa vota pa mi òf pa vota pa esun ayá. I hopi biaha nos a mira den futuro ku a krea mensahenan ku a hurt persona, ku a krea un disgusto. Anto Mirando ku tin tantu hende ku for djafó ta partisipá, ántes kada partido ta kada partido tabata elaborá su kampaña i i i tabata saka su propagandanan i ta tin hende ku tabata opiná riba esei. Pero awendia, mirando e desaroyo di retnan sosial i tur e e e toolsnan ku tin pa kreatividat audiovisual, impreso, for di tur tipo di di advertising, hopi hende ya sea pa simpatia, ya sea pa chiste, ya sea pa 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 crea cierto campañanan cu cu ta genera confusion of cu ta crea anyhow tur loke por wordo publica mi ta kere cu bale la pena cu nos tur tin cu haci un evaluacion di consenshi y en berdad purba di mantene un nivel di respet, un nivel di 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 dignidad, un nivel di di ya si nos ke haci algo cu doble sentido, si nos ke si nos ke haci algo pret, si nos ke algo satira, satirico semper tin den politica y muy especialmente den e momentonan di campaña. Pero si nan laga nos bai poko poko, laga nos pensa bon promé kiko nos ta kiko nos ta publiká, kiko nos ta skirbi, i laga nos purba di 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 ban hasiele pret, ban hasiele ku un bon estrategia i ke gana el mehor. Pero laga nos purba di di no bai personal, di no bai ku famia, ke men kontra famia, di no di no ridikulisá, di nos ke men laga nos no purba di baha e kontrinkante, laga nos purba di elevá nos nivel, nos imágen, pa asina nos por hiba un kampaña realmente di di rèspèt. Esei ta importante. Kòrda ku loke bo ta papia ta bisa hopi di bo tambe. Ke men no ta solamente ora ku un hende ta papia malu di otro, e ta papia di otro, papia di esun ku ta papiando tambe. Ta laga hopi di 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 bisa. Wèsnan nos a tende ku polis a kuminsá ku un kontrol di lus anochi den autonan. Mi ta ta bisa ki dia. ta kuminsá pasobra anochi tin masha hopi auto, masha hopi biaha mi ta kere ku ta un motorcycle mi tin mi tras i lugá ta un auto ku un lus so. Masha hopi auto sin lus nos ta topa anochi. Awor mi ta bisa si nos tin asina tantu auto di polis riba kaya anochi, Mi ta duda ku ta posibel ku e autonan aki ku ta kore tur dia riba tur anochi riba kaya no ta topa un auto polisial riba su kaminda. E problema ta ku hopi bia e autonan polisial no ta hasi nan trabou. Ke men no ta stòp un auto ku ta koriendo sin lus. Awor si kada auto, kada patruya ku ta riba kaya, kada funcionario ta hasi su trabou, Mi ta kere ku no ta nesesario di hasi un operativo spesial pa buska outo sin lus, pasobra si nan ta hasiel di un manera strikto, basikamente e kantidat ku por tin komparativamente ku e outo polisialnan ku tin riba kaya, ta yega un momento ku nan, pero mester ta drástiko den e momento di e kontròl òf di e detenshon. Pero ya. Ban spera ku e kontrolnan aki lo duna resultado, no solamente pa esnan ku tin poko lus o ku no tin lus, tin ku tin lus di mas tambe. Anto e ta e ta dal un bright den bo wowonan ku ta laga bo siegu siegu ku bo no ta mira nada. Tin poko lus chinesnan largu ku nan ta bendiendo awo ku nan ta pone foral e autonan bieu ku no tin un bon iluminashon. Tin un pick-up blanco cu ta core rond cu un luz ariba di su tapi machine cu e ta blendo completamente esun cu ta mira ora cu ta biniendo den den direccion contrali. Ke men e e dispositivonan cu nan ta pone pa aumenta e iluminacion den auto tambe mester wordo controla pasobra tin hopi hopi di nan riba caya cu ta haci bo ta haci bo ciego completamente. Well, awe tambe presidente Donald Trump a asumi presidencia di Merca y e famia presidencial lo bay pa un di dos periodo of pa un di dos ocasion bay biba den Cas Blanco. Presidente Trump e tin cinco yu. E tin dies nietu i nos ta mira ku den e famia Trump tin un movishon ei ku aparte di empresario ku ta heredando henter e patrimonio empresarial di su tata i di su di su opa, tambe e aspekto politiko mi ta kere ku ta m'a mira e e yu di Donald Trump un di e yu di e yunan di Donald Trump i ta mira den e ami ta mira den e yu ei un posibel heredero di e posishon político di Donald Trump. Esonan loke nos tin awe, un programa ku nos a realisá 18 aña pasá. En konekshon, ah by the way, mi kier a bisa tambe ku hopi di e listanan di partidonan polítiko a keda presentá. E weekend tras di lomba tabata esun di MFK, algun dia promé e otronan tambe a ser presentá. Nos a purba kontaktá diferente partido político pa nos conversa riba e listanan, pero te ainda nos no a haya ni un contesta. No necesariamente nan lo a mira e mensahe, mi sa cu tin cu a mira e mensahe, no a contesta, kisa paso ya no ta e persona en cuestion mi ta invita, pero mi kier a papia cu e lidernan di campaña of e lidernan di partido. Nos a conversa cu señor Sitri Van Heydoorn, I ayer el a bisa mi ku e tabata a bordo di avion kaba pa bai afó, anto ke men, pero el a kontestá, el a keda di wak otro un hende, pero mi ta komprendé si e ta ku un biahe di trabou ta difísil pa bai atendé otro kosnan, pero nos ta pendiente, nos ta bai, tin tempu ainda pa nos papia un tiki di e kontenido di e listanan. Kòrda ku e listanan polítiko shonnan ta e e loke ta bai resultá den futuro den un parlamento. Anto einan e partidonan politico tin cu haci un esfuerzo di balansa e listanan y dunele un contenido importante pa goberna den futuro, pa legisla den futuro. Pasobra hopi biaha cu e e pura di yena un lista nan ta pone ken cu ta cu tur respet, pero pa muestra nos tin masha hopi caso y despues Tin bulamentu kurá, tin kosnan ku no mester a sosodé, parlamentarionan ku no tin e kapasidat pa representá un parlamento di un pais, ni sikiera afó, den e seshonnan mes di parlamento. Anto ta p'esei nos a bisa, mi ta komprondé ku tur partido ke trèk foto, pero mester aktua responsabel si. Wèl, nos tabata papiando di un programa ku nos a realisá. Esei tabata na aña 2006, kaminda Otrobanda a selebrá 300 aña. Dikon mi ta hasi e programa aki? Na promé lugá, pasobra den e búskeda di algun informashon en konekshon ku tur e proseso polítiko aki den mi file, m'a haña diferente programa ku m'a kompartí ku bosan den pasado i esaki tabata pendiente. Dikon esaki tabata pendiente? Pasobra tin un personahe ku ta representá un kompania ku hopi hende no sa ku e kompania aki a kuminsá na Otrobanda. El a kuminsá den e kurason di Otrobanda. Su director, su doño, su precursor, awendia kisas un tiki mas tras di cortina, pero e ta conta nos con el a cuminsa na man di su tata. Un bey aki boso ta bay ansa, no mi ta adelanta nada ainda, pero ta tin un motibo den 2024 pa cual mi kier a pasa e entrevista aki. Pero en todo caso laga nos papia di e programa aki caminda Nos a realis'ele conhuntamente cu Zaida Hernandez y nos amigo Aitel Hernandez di feliz memoria como presentador. Ami a haci e produccion di e programa y Zaida y Aitel tabata presenta algun capitulo. Anto pa colmo den e tempo ey nan a saca stampilla di e 300 aña di e otro banda ke men ta tin masha hopi celebracion. Den e buskeda. Di historianan di otro banda, awendia tin un persona ku ta hasi algu riba rednan sosial tambe, masha pabia tur e kontenidonan shon. Awendia hopi hende, ora ku hopi hende no tin nada di hasi, nan ta pone kreador di kontenido, pasobra nan ta subi riba rednan sosial kosnan sin ningun balor. Anto tin un meneer ku ta hasi un programa òf ku ta hasi un produkshon ku ta subi riba rednan sosial ku e otrobandistanan di tur tempu mi ta gos'é masha hopi mes pasobra ta konosementu di nos lugá. Anto den e tempu aya nos a realisá dieseis aña pasá un entrevista ku un otrabandista di kurason. Nos amigo Hubert Pop. Nos amigo Hubert Pop a duna nos e tempo ya un bista di un dje partinan importante di nos generacionnan cu ya a bira grandi. Con e tempo di mucha na otro banda, con e muchanan paso biba den cualke bario ta duna nos e oportunidad di comparti cu nos amigonan, nos bisiñanan. Pero echo ku bo ta biba den otro banda, otro banda tabata e sentro di hopi kos, e yegada di barkunan, e echo ku bo tin e brug, e echo ku ta tin tantu kos ta susedé rondó di Awasá, rondó di di otro banda, ku tabata duna nos muchanan espasio pa pa ya pa divertí di un manera sano. Awendia nos muchanan ta bai Awasá pa bai bringa. Esei no ta e mihó ehèmpel. Anto laga nos ban tende un entrevista ku nos a realisá dieseis aña pasá ku nos amigo Hubert Pop komo otrabandista di kiko tabata su eksperiensia di mucha den Otrabanda. Ku karisia di e dushi bientu ku nos tin aki for di Riffort Village, ku bista riba e desaroyo positivo pa nos isla en konekshon ku selebrashon 300 aña di Otrobanda, Nos tin orguyo di mira kon e trabounan ta ganando i pensando riba e 300 aña di Otrobanda, nos ta bezig awor aki ku produkshon di programanan dediká na e bario di Otrobanda. Otro banda caminda m'a nance te ainda ki ora mi pasa eynana bo tin e nostalgia pasobra te ainda mi Señora mama ta biba einan ainda y como mucha mi a bishita Hendrik School na Punda dilanti Sendelandia na Bashel abou. Anto nos tabata sali school tur e amigunan tur e muchanan di school cu ta biba di parti di otro banda nos tabata warda brug pita. Anto ora cu brug pita nos tabata sali na careda pa nos bula yega ken ta alcansa e brug. Loke tabata leuk ta ta tin algun cu ta keda atras, anto bo ta bay riba e pida di brug cu ta habri no, anto bo ta zwaai na yama na yo, anto bo si ta yega cas un tiki mas trempan. Anto asina ta tin diferente di e cosnan cu bo tabata como grupo di amigo, mucha di bario, nos tabata biba masha dushi cu otro, asina un no bay school, bo ta bisa he pa tal hende no ta na school awe, ta malu e ta, anto asina como mucha di bario nos tabata masha uni cu otro. Y otro banda ta un lugar, tabata un lugar dushi pa bo biba, pasobra e hende grandinan cu tabata Einanan, mi papa mes tabata traha na Oogem, na Brionplein, keme nos ta pasa drenta e hanchi bientunan tabata yam'el e Consensiesteeg, ma nanse einanan, kaminda e viaduct ta awor aki, einan e kas di mi wela tabata ta. Anto, bo ta mira tur e komersiantenan meinta ora bo ta bai skol, pasobra bo ta bai skol trempan, nan ta habri ochor, anto bo ta mira kon nan ta kuminsá habri nan lugar manera tempu di La Bonanza ku den Kaya Grandi. Asina tin hopi di e negoshinan. Pero e e parti di mas dushi ta e e parti di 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 mucha no, e wega. Anto manera fin di siman kiko nos tabata hasi? Nos tabata tin schedule di SL Maduro and Sons ku tabata den edifisio di Banco Maduro na Punda. Anto nos tabata haña un un schedule di e barco di turistanan ku tabata yega. Awor aki ta na moda cruise ships, tin mega pier. Tempunan e ta motete na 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 KNSM e bounan. Caminda ta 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 awor aki e e hinter e e lugar cu nan a drecha hafi. Anto nos tabata bishita barconan di di turista cu tabata bini Corsou. Tabata tin barco di turista cu tabata bini for di Israel, manera e e e colonia di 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 hudiunan cu ta biba na Corsou. Tabata tin barco, manera un barco cu yama Shalom. Anto asina ta tin diferente paisnan ta tin barco di di Francia ta bini, di di Spaña ta tin un barco cu tabata bini cada tanto siman cu yama Begonia. Anto bo ta sera conoci te hasta cu e waiternan na bordo. Bo ta haña pan frances di e barconan frances, bo ta haña pan spañó bordo di e barconan spañó. Y asina nos tabata bishita tur e barconan aki, bo ta para, bo sabi cu mi tin 250 postcard cu mi a spar a traves di años, mi a bay biba afo, mi a bin bek y semper mi ta wara mi postcardnan como recuerdonan. Bo ta para riba Brionplein. Tabata tin un tempu ku nan a pone baranki piedra masha grandi riba Brionplein. Anto bo ta sinta riba e baranki piedra nei pa bo wak e barkunan pasa. Anto tabata un temporada masha dushi mes ku mi ta bisa ho hubentut m'a pas'el den otro banda masha masha dushi mes. Well, esei tabata e e e e e e opinion di nos amigo Hubert ku ku tabata otra tabata ta otrabandista di kurason, aunke no ta biba oyendia en otro banda, ta un empresario i i nos ta tin e e for di e tempo aya E placer di por conta cu su sosten pa produccion di e serie. Y ta diferente programa. Mi tin file, mi tin cu bu, mi bay mi tin cu busca den file pa mi check paso ta tempo di di casetnan grandi. E masha hopi cos asin, pero tin material valioso y awendia cu hopi cos ta bay rednan social, nos ta bay corda cu nos esaki. Ta programanan ku ta subi despues den nos kanal di YouTube, Cafecito TV, tambe riba Cariflix, i bosan por haña e programanan aki bek òf pa mand'e pa kualke hende, bosan por forward e programanan aki i pa kualke sugerensia, pa kualke kontakto nos a habilitá nos WhatsApp, e ta 698 1234, masha fácil. 698 1234 pa komuniká ku nos. No via djaki, pero via di nos WhatsApp. Nos no ta risibí yamadanan den aire, ta nos kostumber di semper. Nos por hasi un entrevista via telefon sí, pero e sistema ya di yamada bo nochi, nunka nos, bosnan nunka no a mira un programa di nos den e sentido sí, pasobra no ta e intenshon. Nos tin ku kumpli ku algun anunsionan di esnan ku ta hasi nos programa posibel i nos ta bai inkluí esnan ku a hasi nos programa posibel e tempu ya na 2006 pa nos por a produsí e programa di Otrabanda i tambe nos mesora ta pasa pa un anunsio di esnan ku ta hasi nos Bon Nochi Kòrsou 2025 posibel. SKO, Sosiedat Komersiantenan di Otrobanda, ta felisitá na kada un di e siudadanonan di Otrobanda i na henter pueblo di Kòrsou pa e treshen aniversario di Otrobanda. Interstero, un kompania spesialisá pa loke ta trata verhuizing, pa loke ta trata mudansa, pa loke ta trata transportashon di bo mudansa pa eksterior, pa kualke lugá di mundu, ta na bo disposishon ku e spesialistanan sertifiká riba tereno pa paketá i transportá bo mobiliario, bo bienesnan, bo artíkulonan di balor di un manera sumamente kuidadoso paso profesionalismo. ta karakterisá nos. Interstero, profesionalnan na bo servisio. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa uni tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Wow! Um, juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi ta hasi luna mi di bai dokter. Ai, bo Squiri, no preocupa. Lap de mi a tabri djasabra tambe. Djasabra? Ata, ku mi por prek mañan to. Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon, bo canta warda bo. Ki bo ta warda pa drenta? Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente. Buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Ey, konta, bo no por imaginá bo unda mi ta pará aki. Mi ta akinan na Nieuwe Haven Industrial Zone di Curinde aki na Dokweg. Mi a kere ku semper akinan ta free zone. Mi tabata sa ku no ta free zone mas. Ami ta bon bini, abo ta bon bini, Kòrsou kompleto ta bon bini akinan. Awor, ban chèk huntu kiko tin aki. Lo bay conta bo tur locual cu mi ta wak, pero ta bon pa abo mes tambe subi riba www.curinde.com of sigui e paginanan social di Curinde. Nos a bèkshonnan na nòmber di LabdeMed, Laboratorio de Médicos, un instansia ku a sa di duna, semper mi ta bisa, no solamente un servisio super profesional, dinámiko, aktualisá na nos komunidat, pero tambe un servisio di di edukashon riba tema di salú, di konsientisashon riba tema di salú ku ta asina importante. Ta p'esei nos ta rekomendá bo e servisio profesional i konfiabel di LabdeMed rònt Kòrsou, rònt Otrobanda, rònt Punda, rònt Kòrsou kompleto. Tin prik center di LabdeMed òf si bo ta preferá bo por bai na nos edifisio prinsipal, bo por bai na nos na nos sede aya na na Hosiweg, pegá ku Botika Nobo, tin tur lokalidat bon señalá, bon identifiká di LabdeMed, Laboratorio de Médicos. Na nomber di Bon Biní Supermarket, disfrutando di e temporada pre-karnaval kaba, risibiendo tur hende den nos Bon Biní di semper, un semper un ambiente di alegria, un ambiente di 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 grato, un ambiente di fiesta. Paso hasi compras den Bon Biní ta hopi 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 great. E ta mas allá di hasi bo compranan di productonan fresco, di productonan na bon prijs, di productonan di, di mihor calidad. Pero semper nos a bisa, tur supermarket rond mundo ta bende casi mesun cos. Esey ta algo cu nos tin cu ta consciente di esey. Pero e servicio, esey ta e cos, e ambiente, e, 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 bo sa, e trato, eynan e diferencia di Bon Bini ta. Y ta p'esey nos ta recomenda bo haci compras den Bon Bini pasobra. Bon Bini ta bo Bon cas. Bini ta bo cas. Wow! Na nomber tambe di Sambil, Sambil cu un programacion tremendisimo, e, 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 e ta e special cu nos tin, no? E annual special ta algo cu definitivamente ta, ta, ta fuera de serie. E ambiente ta bira mas dushi pasobra mas hende ta bini probecha di e presnan preferencial cu tin descuentonan sumamente grandi, pero ademas di esey tur loke nos ta prepara pasobra ya Sambil ta den ambiente di carnaval, tin tur sorto di evento tumando lugar den Sambil, tin un cantidad di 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 special den cada un di e tiendanan, den cada un di e restaurantnan, pasobra temporada di carnaval ta ta un temporada di fiesta y Fiesta ta na Sambil bo mester ta. Hopi pero hopi mas ku un sentro komersial the one and only Sambil. I na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial. Semper nos ta nos ta aprecia e hecho ku nos por duna bo un konseho pa tuma un desishon oportuno pa un servisio asina asina importante pero a la vez E ta un servisio difísil pa bo pa pa bo dil kuné. Paso na promé lugá bo tin ku duna servisio na un hende ku ta den un situashon di tristesa sumamente grandi. Ademas di esei bo tin bo tin un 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 ku promové un kos ku no ta no ta no ta alegre, e no ta pero komo kiera ku e ta un realidat. Ta importante pa nos laga bo sa ku pa difísil ku e situashon por ta, bo tin un aliado, bo tin un organisashon ku 40 aña di eksperensia pa asina hasi bo mas trankil i hasi e kaminda un tiki mas fásil, no solamente ora ku algo sosodé di un manera repentino, pero nos ta hasi e kaminda mas fásil pa bo prepará bo kosnan pa ora algo sosodé, Bo tin tur bo kosnan bon reglá. Hopi hende ta konsiente ku mi tin hopi aña ta hasi propaganda pa El Señorial. Tin hende ku ta bisa mi riba kaya ku ku nan ta nan ta nan ta nan sa di e tempu largu ku nos tin pa ku ta promoshoná e servisio di El Señorial pa su eksperensia, pa su seriedat. pa su responsabilidad y pa su solidaridad den e momentonan di mas dificil. Pero mi pregunta ta, bo ta bay mi tras ora cu mi ta bisa bo prepara bo cosnan? Esey ta importante, no? Pasobra tanto bal mi ta papia, papia, papia y nos no ta tuma e molester di bay un rato cualke dia of haci un cita na el señorial y regla bo cosnan, a lo menos informa Kon bo por regla bo kosnan na tempu? Esei ta e kos importante. No tum'ele komo un propaganda, komo un bla bla bla, no. Tum'ele komo un konseho nesesario pa bo atendé e asuntu aki ku seriedat i responsabilidat. Agencia Funeraria El Señorial. Pues nan kontinuando ku mas otro banda. Ta un lugá ku a sirbi pa eventonan sumamente importante, eventonan di fiesta, eventonan un tiki tristu, eventonan ku no ku a risibí pueblo di Kòrsou. Pa ceremonianan, hendenan masha importante cu a nace den e bario di Otrabanda y entre nan un di nos religiosonan di mas trayectoria y mas reconoci den nos comunidad cu ta Monseñor Amado Römer di feliz memoria. Monseñor no solamente tabata otrabandista pero un luchadó pa Otrabanda y cada bia cu e ta tin oportunidad di papia e tabata papia na favor di su Otrabanda stimá. Nos pueblo ta un pueblo cu ta gusta biba den simplesa. E ke haci su mes su cosnan. E no ke pa nuebe mishi cu su cosnan. Aya nan sigui haci loke nan ke. Pero ora nos biña e loke nan ta yama democracia, Kaminda pueblo mester a kuminsá papia, anto el a bisa, Boso a skohe nos. Anto esunnan ku nan a skohe bai sinta ei atras, nan a bira mesun ku esunnan ku tabata biba ei atras, ku no ta skucha pueblo, no ta buska interes drechi dje pueblo, ta destruí o bibia loke pueblo ta konstruí, ta kaba ku nan. Lugá di yuda nan mes ta bin destruí nan mes. E kos aki bin yega asina leu ku na un momento dado ta tin asta plan pa kita e sentro aki di Awasá kaminda pueblo semper ta reuní. Fo'i tempu ku el a kuminsá, e tabata reuní p'e kombersá, diskutí, planifiká, hasi su kosnan simpel pero interesante krese. Aki nan kier a lanta un hotel riba e lugá aki, un hotel grandi di misa kuantu piso pa sera bista di tur hende anto laga hendenan gosa ora barkunan ta drenta sali. E tempu ayá mi mes a lanta papia un bia. Anto e siña trese un bululú. Pueblo di mes a lanta bisa, No! No e mishi ku nos kos di reis ei. Di e ora ei, tur kos den un par di luna òf den un par di siman ya tur e kos ei, e e vlandam ku keda kuminsá ei a paga. Anto nos a keda ku nos lugá di reunion. Sa lástima ku ainda e no ta wòrdu usá manera mester ta, manera un tempu e ta ta. Usa usuarionan kaminda nan ta kana keiru, gosa, pasa un pret, pasa un ratu, henter anochi den fresku, aki nunka ta kalor. Aki nan e pueblo a forma. Anto pa bosnan mira kon e pueblo aki a forma, aki nan ta tin tur sorti kos, den e hanchinan aki, den tur e kayanan di otro banda, kantidat di winkel. Schrijnwerkernan famoso, platénan famoso, zapaténan famoso, ora nan padernan a kuminsá ku nan nan ke yama Coöperatieve Vereniging Nijverheid, nos pueblo tabata eksportá miles i miles di par di alpargata manda Venezuela bai bende. Te ora ku nos haña nos ta landa den petroli, anto e petroli a bira importante, anto nan a kita e hendenan nan mente for di loke ta desaroyo propio humano. Nan a pone nos hasi desaroyo di pòtmòni. Ta plaka a bin konta. Kos a bin konta. Hende a pèrdè su balor. Hende te ainda ta pèrdiendo su balor. Ta ekonomia, ta plaka ta manda. Basta bo por konta e ora ei bo ta bal. Anto asina nan ta destruí loke e pueblo ta lantando. Esaki nan a hasi semper pasobra aya atras, aya atras, aya banda nan un ta otra banda. E otro banda kaminda nos a lanta, kaminda nos a forma, kaminda nos ke sigui forma i ke sigui lanta i forsa tur hende pa skucha nos, pasobra ta nos ta Kòrsou, nada otro. No bin probechá di nos, no bin saka ni mata e loke ta inisiativanan propio dje pueblo. Ta kinan muzik di Kòrsou a lanta. Aki na Seru, aki bou tambe. Aki poetanan manera Pierre Lauffer, famia Palmnan ku nan muzik. Akinan tur kosnan importante a lanta. Akinan kooperativanan a lanta. Aki sindikatonan a lanta. Busto di Felicia Cuto a yabanda nan. Pero esei ta un señal numa. Akinan bo tin hende grandinan di Kòrsou ku a nase. Akinan bo ta tin Da Costa Gomez. Akinan bo ta tin hendenan ei ku realmente tabata asta yonkernan ku ta di otro banda pero nan tambe nase aki banda, nan tambe ta hende di otro banda aki. Asina ki nos tin un kantidat di hende aya riba nan na Hoogstraat, kaya importante den de Hoogstraat, no solamente pasobra ta aya riba sino pasobra nan ta haña ku nan ta mas hoog, mas haltu tambe. Pero e pueblo a sigui a sigui sigui biba mesun kos. E pueblo a sigui mustra ku e ta su mes i e ke ta su mes. I awendia loke nos ta mira, desgrasiadamente, nos tur ke bira manera esunnan ku ta aya banda. Anteora i nos tambe kuminsá pone atenshon na kos i nos a pèrdè fi bista loke ta Dios i loke ta hende. Esaki ta e desgrasia di nos pueblo. Nos no ke apresiá mas e loke nos Dios a duna nos un kos masha interesante. Ku dia nan deskubrí Kòrsou tabata e dia ku nos ta selebrá fiesta di wela di Hesukristu. Awor te boso nan ta kere tin nada mas dushi fuera di bo mama den mundu aki ku bo wela? Te wela ta e kos di mas, esun ku ta malkriá bo mas tantu. E a malkriá, si e tabata, si el a konosé Hesus, si e ta tei, el a malkri'é tambe. Ta su wela nos ta selebrá. Wela di nos Dios, di nos Salbador. Esun ku ke mustra nos e kaminda pa felisidat berdadero. Esun ku ke mustra nos bo ta hende, bo ta bal. Mi, bo ta bal asina tantu ku mi mes ta duna mi bida pa bo. Pasobra mi ta apresiá bo. Anto bo mes no ta apresiá bo mes? Bo ta kere den kos, den kosnan ku no ta sirbi, anto bo ta bay skohe un par di hende pa nan bay bini i manda i disidí pa bo despues sin ku abo tin nada di bisa. Por Dios, shonnan, Laga nos no bolbe bin kai den e desastre ku nan por bolbe lanta ku sorte ideanan manera tempu nan kier a lanta un hotel aki riba awa sa. Laga nos ta hendenan ku ta apresiá nos mes, ku sa na unda nos ta i ku ke buska tambe na drechi na unda nos ke yega. I loke nos ke yega no ta un Kòrsou ku tin hopi plaka, Un Kòrsou ku tin hopi hende, pero hende di bèrdè, hende felis, hendenan ku ta músiko, hendenan ku tin kultura, hendenan elevá, hendenan ku ta lanta nan mes, hendenan ku ta buska stima otro i ku ta forma un pueblo sano, un pueblo santo, un pueblo disidido pa buska su mes futuro i no ta laga otro lastr'é bai ningun kaminda. Esaki ta loke nos mester. Otrabandistanan mi nan duna mi muchu tempu papia si nos por bai pe mañana meinta. Pero loke mi ke bisa boso nan ta esaki, laga nos ta otrabandista di bèrdad, no manera ku padre dominikano ta bisa nos, boso nan ta otrabandita, pero nos ta otrabandista, i otrabandista nos ke ta, i otrabandista nos lo ta pa semper, i semper lo tin pa salba Kòrsou, otrabandistanan di bèrdè di kurason. Pabien shownan i sigui gosa boso mes. Well, Monseñor Römer, Cu su discursonan semper, semper carga si bosnan ta mira, bosnan aya banda, ke men aki banda y aya banda. E ta tin semper, e su mensahenan tabata pica. Pues nan papiando awor ei di e programa cu nos a realisa na aña 2006 cu Saida Hernandez. Tempo ei ni sikiera e, con ta bisa, e Hotel Renaissance tabata conclui. Awendia Renaissance ta e lugá di reunion, e lugá anfitrion di e personalidatnan di mas importante ku ta bishitá nos pais, tanto di esfera polítiko, di esfera finansiero, di esfera di farándula, tur ta yega na. No solamente Renaissance, pero obviamente Renaissance ta un lugá céntrico y cu a duna na nos organisacionnan e oportunidad, ademas cu ta un al César loke ta di César, esaki ta un propaganda no pagá manera nan ta bisa, pero semper Renaissance ta duna e oportunidad di cooperá cu eventonan cu ta rekerí e cooperacion pa recepcion di algun personalidad. Pero loke nos a bisa na inicio ta cu un di e cadenanan di hardware mas grandi di Corsou cu ta Kooyman y di mas trayectoria cu ta Kooyman a cuminsa na otro banda, cos cu hopi hende no sa. Y ta p'esey Kooyman tabata celebra durante henter 2024 su 80 aniversario y nos kier a comparti e entrevista aki pero semper un cos ta bini, un cos ta bini, nos no a logra, pero nunca es tarde cuando la dicha es buena y nos ke comparti cu bosnan e entrevista aki cu Saida a realisa cu nos amigo Bas Kooyman, señor Kooyman, cu a conta e historia di con e compania aki a nace na otro banda. Ora ku bo konta historia di otro banda, ta hopi hende mester konta historia di otro banda. Si nos mester bai pa nos bai seka tur e hendenan ku tin nan historia pa konta, anto e ora ei mi ta kere ku nos mester di un aña largu di programa pa nos kaba ku e historia berdadero di otro banda. Otro banda ta un un teritorio masha komersial si bo mir'é den e promé instante, ya ku ta den e kaya grandi di Otrobanda kaminda e komersio a kuminsá a atraé esunnan ku a bin biba. Ora ku nos ta papia di komersio di Otrobanda nos ta yega na esei. Pasando den tur e nòmbernan di. E negoshinan ku tabata tini den otro banda i ku awor aki tin un kantidat mas ku a bini na nan lugá. Den un kombersashon ku señor Gruber, ku kende ta e produktor di e programa aki, el a bisa mi, e di ku mi, Gosa Saida, bo tabata sa ku famia Kooijman tabata tin nan promé negoshi na otro banda? Di ku negosa Gruber, lo ta interesante pa nos tende mas di esei, ya ku ami no tabata sa, Pero mi edat tampoko no ta permití mi di sa tur kos di otro banda, aunke mi sa hopi. Nos a disidí ban seka Meneer Kooijman. Meneer Kooijman ku ta un hende ku semper ta traha logá i espasio dentro di su tempu drùk ke tin ku su negoshinan, a aseptá nos invitashon. Meneer Kooijman, danki pa aseptá e invitashon. I manera Meneer Kooijman mes a tendé mi bisa e televidentenan di Kanal Diesun ku ta wor. Hopi di nos ta bai tende ku famia Kooijman tabata tin su promé negoshi den Otrobanda. Esei ta en bèrdat, esei ta korekto, pasobra e dia ku mi tata a disidí di kuminsá un negoshi di su mes, e tabata traha na Kòrsou promé ku esei el a traha den un karpinteria na na Seipim, awendia despues el a bira Shell, awe e ta Isla. I despues di esei el a bai traha trabou di kontratista, komo uitvoerder. El a disidí di lanta un negoshi di su mes ku tabata un karpinteria. Anto pa e karpinteria ta tin mester di lugá, no ta tin lugá. Anto e tabata basta konosí ku Otrabanda pasobra ora ta tin dies aña el a bin Kòrsou, e promé kas ku nan tabata biba tabata na Rodeweg. Anto el a biba ya ku su mayornan, mi wela wela, i e tabata sa masha bon kon otro banda tabata hinká den otro. E ta tin su kontaktonan aya tambe. Anto el a haña sa ku Oogem, e tempu ya kompania ku tabata suministrá nos awa i kuriente, Overzeese, overzeese gebied en gas, nee, elektriciteitsmaatschappij. gebied of gas en elektriciteit. Oogem ta tin, ta tin, tabata establesí na Ref. Nan ta tin nan nan planta na Ref, manera nos tur sa. Anto nan ta tin diferente edificionan bieu. I un di nan tabata un loods di palu ku ta tin mester mas. E tempu ya e loods tabata a wòrdu usá pa pa warda kabelnan kuriente etcetera, pero dor ku nan a disidí di muda e aktividat ei, e loods tabata disponibel. I mi tata a seká nan, negosiá ku nan, haña un preis di famia seka nan, i asina el a logra di haña e loods ei ku tabata kanta kantu di di e di ref, ku ya e tempu ya tabata un awa. Ami konosé ref komo loke nos tin awendia Pater Eumensweg, pero ta tin manera un kanal di awa, pero promé ku esei, promé ku nan a kuminsá dèmpel Tra un Pater Eumensweg e tabata e e awa ku nos tur konosé komo e e refwater ku e famoso dos brugnan ku ta tin aya. Pero mi tata a logra di haña e losi te aya den el a kuminsá tra ku un par di par di mashin ku la el a kumpra, mashinnan second hand ku ta pa kòrta palu, pa skaf palu etsetera ta aya den el a kuminsá su karpinteria. Den un karpinteria asi te so tabata traha òf e ta tin mas hende? Naturalmente si bo lanta un karpinteria bo ta buska mas hende pa yuda bo. No, el a kuminsá ku mas o ménos un dos tres hende. Anto nan tabata traha den ku ya na kuminsamentu Basta largo, te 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 lat di anochi. Ki tipo di trabou asina? Mi tin sigur ku e televidentenan lo ke sa ki tipo di trabou asina e karpinteria di Kooiman tabata produsí. Bon, el a kuminsá traha trabou relativamente simpel. Na promé lugá kozijn, un porta di kas ku tin un kozijn rònt di dje, bentana e tabata traha. Pero kosnan tambe ku ta tin mester. Un di e promé trabounan tabata un trabou na e e vèlt di bala ku ta tin na Mundo Nobo, ku e mester a traha un un tranker, un un tranker di palu. Mi no sa si e tabata pa evitá ku hende por a wak bala por nada òf tabata pa evitá pa hendenan drenta òf mi no sa pakiko, pero esei tabata un di di un di e promé trabounan ku e mester a traha. Anto despues el a traha diferente trabou pa otro otro lugá i edifisio na Kòrsou, desaroyá un tiki mas tambe den trabou ku tabata rekerí un tiki mas sabiduria, un tiki mas Calidad y poco poco el a desaroya den e direccion ey. Y esey, tur esey na fe cuminsamentu otra banda. Exacto. El a el a keda mas o menos un un cuater aña, algo mas cu cuater aña el a keda na otra banda. Anto poco poco naturalmente e negoshi a desaroya, e fabrica a bira, e loods ke tempo ya ta tin a bira demasiado chikitu. Anto dor di esei el a haña su mes forsá di muda. Anto el a bai buska un lugá otro kaminda ku ku awendia nos konosé komo Dominguito. Anto e tempu ya nan tabata yam'é Saliña Bou. I ayanan el a haña un lugá ku ku tabata mondi. No tabata nada mas di mondi, nada otro. No ta tin koriente, no ta tin awa, no ta tin kas, no ta tin nada. Pero ayanan el a haña su pèrmit. Pa traha su fábrika, pasobra fábrika tabata un lugá ku tabata duna molèster, zonido, i nan tabata gusta esei. Pues el a haña un lugá ku tabata hopi leu for di for di den mondi. I ya, ta tin problema naturalmente tambe ku kuriente, ta tin mester di di kuriente pa drai su mashinnan, ke men el a traha un deal ku Oogem, ku. Ogen lo pone e kabel ku e tempu ya tambe tabata kosta masha hopi plaka mes, pero el a traha e e e e kasita pa pone e trafonan aden, e trafohuis. O e tin un kos tambe ku den kombersashon ku mi ta tin ku señor Gruber, ora ku mi tabata nos tabata pasa den e potretnan ku nos lo usa pa e produkshon di e programa, pasobra esaki ta un parti di un programa, ta un parti ta un programa, pero Ta un serie di programa te bira. El a menciona mi West End, algo di West End cu Papa Koeiman. Ki Sí, historia ta? sí, bon, ta asina cu naturalmente e tempo ya tambe a cuminsa traha e teatro West End na na Rif. Y e West End tabata un teater grandi, un lugar masha bonita mes, tur hende tabata a keda encantá ku e teater, e forma ku el a desaroyá, etcetera. Anto den West End naturalmente ta tin mester di kosnan di palu tambe. I mi ta kòrda bon bon kon mi tata semper a konta mi ku kuantu orguyo. El a kontribuí ku su fábrika na trabounan di palu ku tabata rekerí pa konstrukshon di West End. No solamente e kozijn ku e porta ku e bentananan ku ta tin basta pasobra e tempu ya tur kos a wòrdu traha di palu. Ta tin kos di di aluminium, di glas, di otronan ta tin mester di kosnan di palu. I entre otro e famoso yaluzínan ku nos tur konosé ainda ku ta pa laga bientu pasa etcetera. I un di e un di e e partinan di West End ku ta ku tabata hopi importante p'e pa su pa e pa mustra e kalidat i loke nan por a hasi tabata entre otro e E un balkon ku ta tin. E parti ariba di West End ta tin manera un rail, un balkon ku tabata tin palu, pero no palu stret, pero palu rondó asina ku el a traha ku anto tur e tempu ya tabata traha na mahok. Pasobra mahok tabata e e palu mas mas mihó ku tabata resistente kontra di komehein, e tabata un palu skur, tur hende tabata gusta e kolónan skur e tempu ya. I ta ayanan el a el a traha su trabou na West End. Anto semper despues komo mucha, ora nos ta djadumingu nos tabata bai West End pa wak e sinenan di cowboy. I ta semper mi tata bisa, Wak, ta sa ki ta e kosnan ku ku nos a traha e tempu ya. Semper ta bon bon rekuerdonan. Pero el a traha mas kos, el a traha Pa otro kompanianan ku tabata na na Bredestraat, otro banda tambe ku ta tin entre otro un bon amigu di dje tabata Capello, Brown Capello, el a traha pa La Bonanza, el a traha pa Pakus di Tauber, ta tin diferente, no ta tin hopi negoshi na na otro banda. Anto el a traha naturalmente e parti paden di e di e pakusnan. Ora bo tin un pakus bo tin showcase, bo tin vitrine, bo tin kosnan kosnan di luho i ta netamente esei la traha. Un di su ultimo trabou na e ku eigentlik no ta otra banda mas pero ta e parti pabou di brug ku ta ku tabata trabou di di Holiday Inn Hotel. Nos a hasi ta kòrda ku na fin di añanan sesenta kuminsamentu di añanan setenta basta aña pasá a traha e hotel ei. Anto esei ta algu ku ami personalmente ta kòrda ainda kon nos a traha entre otro tur e mueblesnan pa e promé kasino ku a bini den Holiday Inn Hotel, un kasino ke wen nos papia di e tur e blackjack tables, e crap tables, roulette tafels, hasta e e kruknan ku tabata ku ta tin mester, ke tur e kashinan pa e pa e e slot machines, e e jackpotsnan, etcetera. Un trabou ku tabata rekerí masha hopi dedikashon, masha hopi sabiduria dje hendenan, pero nos ta tin un grupo di hende hopi kapas ku por a traha e trabou ei. I te ainda mi ta, ora mi ta pasa sierto lugánan, mi ta ainda mi ta mira, oh, esei tabata un trabou ku e tempu ya nos a traha. Ora ku mi mester a bini pa kombersá ku meneer Kooijman, frankamente bisa, Ora ku nan bisa mi, ora ku Gruger di ku mi, Gruber di ku mi, bo sa Saida, den mi tin e lista di hendenan, pero nos ta ban, nos ta ban seka un hende ku lo bo no kere ku ta forma parti di otro banda, a forma parti di otro banda. Ora e di ku mi Kooiman, mi di, Kooiman? Mi sa ku meneer Kooijman únikamente ta un dje negoshantenan ku mas kerementu den Kòrsou ku tur otro yu Kòrsou, pasobra meneer Kooijman sigur sigur ta un bon yu Kòrsou. Si bo mama a bini akinan ku dies aña, bo papa a bini akinan huntu kuné i bo a nase na Kòrsou, bo ta bon yu Kòrsou i mi ta komprendé pakiko meneer Kooijman tin asina tantu fe i kerementu den Berdad berdad den Kòrsou i den meneer Kooijman su min ke hasi halago pero den meneer Kooijman su entrevistanan tin ora un tiki fuerte bo ta sinti e stimashon i e preokupashon aunke ku nos no ta bai papia di esei awor aki pero awor mi ta komprende ku e roots ta hopi hopi dip. riba e pida isla aki. Sí, esei ta sigur. Bon, mi tata a bini for di Holanda, mi a bisa mi mama tambe, ora nos tin dies i nuebe aña. Naturalmente nan tabata diferensiá di edat mas o ménos un seis, shete aña, pues un a bin mas lat ku e otro. Pero mi tata bai skol na Sint Thomas College otro banda i mi mama bai skol na Martinus, ke men Nan nan konosé otro banda masha bon, nan tabata biba yanan. Mi mama a biba na Mundo Nobo, mi tata a kuminsá manera mi a bisa na na Rodeweg i Fedjaya, pero ami mes ta mucha di Dominguito mi ta, mi ta mi no ta di Awor ama otro bira banda. mucha Dominguito ta, ama bira hende di Dominguito. Meneer Kooyman, mi kier a puntra meneer Kooyman, Unda meneer Kooyman a bai skol na Kòrsou? Na Kòrsou meneer Kooyman a sali fi Kòrsou Sí, bai mi a bai studia Waalwijk afó? skol, anto for di ora mi ora mi a kaba skol akinan mi a bai mi a bai Holanda, mi a bai studia na HTS na Utrecht, anto despues mi a bai Nyenrode ku ta mas orientá na negoshi. Djaya mi a regresá Kòrsou, anto for di e dia ei. Awor mi sa unda meneer Kooyman a pèrdè su aksènt di Kòrsou i e tin esun Hulandes pasobra el a bai studia afó. Ya. Ah, mas o menos un seis aña nos tabata, mi a keda na Hulanda mas o menos seis aña, despues di esei mi a bin bèk. Pero mi mester bisa tambe ku ora mi tabata mucha na kas nos tabata papia Hulandes. Anto esei tabata importante. Na skol tambe tabata prohibí pa papia papiamentu. Pero asina ku nos a sali for skol ta ku mi amiguitonan semper nos tabata papia papiamentu, si, esei ta bèrdat. Meneer Kooyman a resta mi pa gradisí pa e tempu, pasobra mi sa ku tempu ta un di e kosnan hopi balioso na mundu, pero ta manera na Kòrsou e ta mas karu ku tur kaminda. E no ta yega. Nos tin ku traha un afsprak aki, kibra un ayá, pèrdè un aki, pero semper kumpliendo pa tur hende haña un tiki informashon. I e informashonnan ku nos haña awe di señor Kooyman, mi tin sigur ku e produktornan di e programa aki lo ta masha masha kontentu i e televidentenan tambe. Tabata un placer y mi ta spera cu e programa aki lo bira un exito y cu masha hopi hende lo sintonisa y wak kico e programa ta di Come y Bebe y siña algo di un parti di e historia di Corsou cu ta hopi importante pa nos tur. Como no. Y historia di Corsou tin hopi factor, historia di Otrobanda tambe. Celebrando treshen aña di Otrobanda, tabata un placer awe pa Un di e programanan a keda dediká na un bon yu Kòrsou di kende su papa a kuminsá su promé negoshi dunando trabou na sientos di yu Kòrsou ku a kuminsá su promé negoshi den e kurason di otro banda ku ta un parti ku hopi hende ta stima ku ta e parti di Rif. Esaki un programa variá, un programa diferente. Nos ta pendiente, nos ta den e preproduccion di tur loke tin di haber ku esfera di eleccion ku ta na kaminda. Nos tin masha hopi kos interesante na kaminda. Kuida kurpa i te ta te nos próximo programa.